Welcome back to the YouTube channel Malawi. Kamera sakulu mwadzuka banji konse kumene muli. Yayi mamawa ndithu wabwino. Um um nachedula kwambiri actually dzulo and ndero. Panazabwera ngati fever, zifine kupanikiza, kuzaphakizani mutu ndi chanchani. Yeah, so kumabe at least panopa zikuoneka zoti zapopo. So my updates timapanga track from the beginning kuyambira timayang'ana kuti ma update akukhala bwanji cholenga zoti tikakhala bwino tiuzane kuti makamaka pamachitika chani kwenikweni. So choyambirira tiyambire ponena kuti tinasiyana pena pake ndi panazafikaso pena pake. Late tinasiyana pati. That should be dzana limene, right? Chifukwa dzulo sitina khale active kwenikweni chifukwa cha zovota tikuna nazo khane azifinezo. So choyambira chini fatamva I hope tukhulupirira kuti tamva kale zonse zimene zachitika kuti kunali kushutana izindizi chabwino. Komano choyambira chini pasapezeke zoti America yaombera tankala ya mafuta ya dziko la Iran ku madzi a Oman. Incident yoyambirira yeni sinali imeneja. So imeneja sindikhulupirira kuti mwina inaonkha distraction jabe mwina kungofuna kusokoneza news imene inalipo. News yeni yoyambirira imene inachitika 3 hours before inali yokhudzana ndi Iran inagwetsa MQ-9 drone. Imene imachitwa unmanned drone. Drone imene iyi imakhala yopanda munthu. Imayenda ndiyodula 30 to 34 million US dollars. Imene imayenda mwamba kumadzi ku Persian Gulf. Mazungulira ntchito yake ya drone imene iyi sikuti imakhala yopolitsa anthu. Drone imene iyi ndi ya surveillance. Imaunika. Chimodzimodzi titaona kuti spy. Ndi drone imene imakhala ndi makamera, ndi drone imene imapanga collect zinthu. Ndi drone yoopsa kwambiri. Chifukwa chinthu chetu kamba sikuti imakhala ndi kamera basi kumayenda no. Imakhala kusonkhanitsa data. Ndi drone imene tikuti ndi 30 to 34 million US dollars. Drone imene ndi imene imayenda ku Persian Gulf kumadzi kucha ku Strait of Hormuz kucha ndi kumazungulira. Ndiye chimechitika chino kuti Iran itaona to kuli drone, right? Kuli drone. Amene ndikazitape afuna atape zinthu kono. Ndana yivungira bomba ndikuyiphulitsa. So afterwards itagwera madzi anakwanisa kuyitenga ndikuyika mchani boat. So this is not first time imene Iran inapanga claim kuti yagwetsa MQ-9 drone. This is a second time, right? Koma chimene chili chosiyana this time drone imene Iran inajambula. Okay, inajambula. Kuyamba kuoneka. So pamene nangoti yangu hapa then kenako kunalenga kuti kuchitisidwa manyazi like yenda sana ngene America panda so anthu akupanga anthu akuganiza kuti no, I think America nangopanga okay news imene isa chite moti kwambiri paliso pacha nkhondo zomayenda kuwiri zomayenda ku media ndi background. So pamene ma Americans 3 hours later pamene ma Americans amapanga kupulitsa kupulitsa tankala ya mafuta ya dziko la Iran. Chabwino opportunity so Iran inazata okay sizatero no problem. Kenako sikuti okay kenako chipilizakani Iran inazabwezera kupanga attack
mashipi ankhondo atatu amene anabwera kumadzi kucha paja tinanenso kuti akusonkhanaso anapanga strike iwacha nkuthawa. Ma Americans ma news America pankhani imene atsimikiza koma iwawo anena kuti okay mabomba amafika ndithu koma ife tawawaka sanapange cause any damage. Pamene Iran kuti no ife ndi intelligence yathu mabomba amene naponya ifeyo apanga cause damage yayikuluso kwambiri. Yes, Iran kuti anthu athawa, okay, athawa atanoza kuti mabomba kubwera mosakhala bwino athawa. News media ya ma Americans akuti iwo asuntha osati athawa yayi koma asuntha, they have successfully transited akuti iwo angosuntha basi koma Iran kuti ife tapaphalisa iwo athawa. Ndofanda kupasani mmene news imakhalira mbali zonse ziwiri. So that's it. So imene ina round 1. Round 2 mpamene tsopano ma Americans tsopano anapya mtima mpamene anapita ku Bandar Abbas, ku Bandar Abbas side yomwe yakwira madzi momwe mwete kumene kuli port Kashmir Island ndikapulisa kumene kuja ku port ya kumene kuja ndopita so port inaso ndikapulisaso, right? Ngati munamva kuti okay khanga polisa so iwonso akuitcha kuti imene iyi ndithu ndikubwezera, you understand, akuti kumene ku ndithu ndikubwezera. And sakona kuti ndi operation, sakona kuti ife tikupanga attack tenja tukambisa nkhondo so ina kachika no ati kumene kuwankhango bweza cha before iwo ali ufulu oziteteza okha. Ma Americans ali ufulu oziteteza okha madzi a Iran. So atatero, by the way, Iran yalusa ma videos yake amene ngati maumboni chabe kuti it's too much, like, you know, muli bom kwambiri. So definitely YouTube panova yabwetsa nthu tikitsana dzulo antipasa sama I mean arumiza kwa nali yese kuti yabwetsa malamulo anyuane pafunika kuti zikhale zonna kuti ntena kuti yani osamaika zinthu za violence. It's a violence. Yeah, so that's why we cannot. Komalo my videos in YouTube atuluka oti Irani to my bombas. So anyway, wena ngomafusa kodi beno banoti nkhondo yayamba no my Americans Trump akona kuti no actually nkhondo sinayambe audio yamango zirezawokha. Broke this story just a moment ago that they're seeing that this is not going to be restarting the war and that this is basically Iranians and that this strike might have been retaliation. Atapulisa ku Kashmir Island ndi linalo Iran so inazaba ndi phase 2 imene ndithu anamba kupulisa so maship awiri America imene one USS Structrum komanso USS Manson awiri tsopano imene ngati phase 2. 3 hours ago panapata kuzimati 4 hours ago tukupanga report tukumvale ma report nokuti ku UAE nakonso akuwakhane tu mabomba ochoka ku dziko la Iran. I don't know kuti sinamve mbali ya Iran, I don't know kuti mina ngati so ma Israel kapena zinzawo omwewo amene yaku cholinga zikhale ngati makomoto. So for ndo ceasefire ilipo kapena palibe ceasefire kuti Trump akuti ceasefire likalipo. They trifled with us today. We blew them away. They trifled. I call that a trifle. I'll let you know when there's no ceasefire. You won't have to know. If there's no ceasefire, you're not going to have to know. You're just going to have to look at one big glow coming out of Iran. Kapena palibe ceasefire kuti Trump akuti ceasefire likalipo. Yoyo inali ngati love tap. Love tap. What is love tap? Akuti so it is not serious. It's like a love tap. Meaning any ndena kuti tingolekeza ngati wachikondo wako kumpanga tap ena umenya kapena pali posepo pa komano kongo mushosha dala kongo meyamba dala ngati kusewera naye
ndayakuti a Trump iyo inali love tap sikuti anali serious komanso suti ceasefire unongeka ceasefire dakalipo komanso sinakuyamba operation ina koma iyo inonkhangati kungozi defender chabe kungoziteteza chabe moti iwo akumayichwasa kuti retire like akungobwezera chabe sono ngati mukuti akungobwezera chabe akubwezera chani poti news report yo news zawo zikuyamba ndipo kuti iwo apanga attack tankala ya Iran nde nkhani kubwera so kuyambirira kuja kuti no actually kuyamba kusukuti yambika ndi tankala ya Iran koma yoyamba chene chayambaka ndi drone MQ-9 ndimene aphulitsidwa so maybe wewe kubwezera akuna kuti kubwezera muna amakamba nkhani ya drone yo anyway muli mosema so guys I want to my update tinali nawo pano kwambiri chapo kuti mukudziwaso kale simuna so mawanga simuna kumveka komano I hope kuti nonse muli bwino so my update tizikupatsani bene tuone kuti zikhale bwanji kwenako so guys thank you so much Malawian Cameras.